Ima ljubavnih riječi? Ima. Koja je ljubavna riječ? Volim te i tako. Ne, ne i tako, nego još mi reci. Ljubim te. Da? Nisam čuo, sa riječima se može? Sve raditi. Sve raditi. I može se postati ljubav. To da. Ti si Marko? A ti, tvoja cura se zove? Ana. A gdje je tvoja cura? Ovdje. Ha? Ovdje. To je tvoja cura? Da. Jel ona zna to? Šta? Da si ti njezin dečko. Zna. A kako zna? Je, pa kad joj je rekao. Nisam čuo, jesi joj rekao? Pa, jesam. A šta si joj rekao? Da, ga. Sam njezin dečko. Pa da, jesi joj rekao da ju voliš ti, šta? Pa jesam. Šta si rekao, kako? Pa ja nisam rekao njoj, nego ona meni rekla.